Kajing puli naga kitab Exodus kalnong kabakat saw kadkod kabasan hadu bapra. Habala yathu iyo paro sim ijim bagi ba kila pen. Mau bad ki shakri jung kila babi ishpang ki ba. Kila ong balay ngilale kumni. Pangisya ya ki Israel ban ino ya kakam shakri jungi. Kumta ola penkre yala kakali orla shim shikin hun ki riut ma badu. Ola shim hendriu spa tani ki kali bakin sai. Patsal ki way pat kagali na ijim. Nangta sakiramba shipai ki ban penyat ya kini. Dia utrai ula pen ya kado nu jong upharo usim ijim. Bat une ula be siya na diyan ya ki pat Israel. Ki bala ya ta ki meng. Ki Egypt kila be ki na diyan paro ki kulay pat ki kali ki nom shung kulay pat ki pat ma jong upharo kila lapi ki bagi shong dara haro dunyaw hajan piha hirod hamar pasya balzipon. Kakdian jong uplay. Nismo yang uplay. Kasam. Di Moses pat kipai Israel kila ruai gani kajing ruai buram ya utrai. Ngan ruai buram ya utrai ya kajing job bakraw. Ya ukulay bal unong shong kulay ubala bread hapo duriyaw. Utrai ulong kabor bat kajing ruai junga. Ulalong unong penim junga. Utrai ulong unong yepom. Yawe kakerteng jungu. Ya ki kalit ma jung uparo. Adiki pat ma jungu. La perno hapo duriyaw. Ya ki rangba perton. Bakin sa ulo penyap julab haduriyaw ka. Ki keri kila klun tali yiki. Kila ngam kum mau harur terai. Kakti kamon jumi kotrai. Kapawang da kaborba. Kakti kamon jumi kotrai. Kapinloko bom ya unong shun. Ka Gospel o Matthew kalanong kapakat kadkod kabalay ko prahadu o South Rio. Kato kaningod kistan ang bat kiparisi kalakem kadian. Kunong higay kilaong. Hikwa yu kadag nami. Jisu lapay kadian. Hibriw manta kibasniw bat klem play shisha. Kipan kadag nga. An ay dag laitang kadag jong unong itu lupa Jonah. Kumba ujona ulasa laisni laimir. Hagakpo ukahe. Kumta ru upun ubriu unsa laisni laimir. Hapo kakendo. Haga jingbishar kinong nidabe. Kinyeng panmudu yepi. Namar kila kapamon. Haga jinyalab ujona. Henry hangni pidon uway ubakam kraw. Banya ujona. Haga jingbishar kasiyam na shathi. Kanyeng panmudu yepi. Nambar bakalawan na jngay ba batsngap ya kajingstan u Solomon. Henry hangni don uway pan bapalat ya u Solomon. Ka Gospel jong utro. Kajinyero in ko Chris.